Pass to 7. To John. Pass to Jesus. Foul against number. Foul against number 23, Ibarra. That's it. Personal foul, Ibarra. First team foul. Cruz. Pass to 7. 10 seconds to shoot. 10 seconds. Score, 66-56. Santillan. 10 seconds to shoot. Rivera. Rivera, pass to Santillan. Rivera. 10 seconds. Number 14, Alacastro. Second personal foul. Second team foul. Rebound ng Alacastro. Simumpa kasi Naruto. Pass to Rivera. Score, 60-17. 10 seconds. Offensive foul on jersey number 19. Rebound, Steve. First personal foul on Chairman Torino. First team foul. Oh, diretso mo na yan. Tapos. That's your first personal foul. Second team foul. First personal foul, first team foul. Score, 77-64. Rivera. Pass to Santillan. Uy, foul! Foul against number 3. That's your fourth personal foul on Rivera. Apat. 23. Second personal foul, second team foul. Second team foul. Rosario. Pass to Santillan. Pass to Santillan. Score, 77-68. 9:14, Barangay Santa Rosa. Foul, jersey number 04. Third personal foul, third team foul. Alejandro, pass to Sarmiento, to Coutinho. Santillan. Save. 14 seconds to shoot. 14 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Santillan, pass to Alejandro. Number 2, Santillan. Pass to Pass to Walo. Score, 83-76. 10 seconds to shoot. Warning for penalty. Substitution. Warning for penalty. 10 seconds to shoot. Last 1 minute and 18 seconds. 12 seconds to shoot. 12 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Last 58 seconds. Dara ni ra man oras, manabol ni ra oras. Last 58 seconds. 40 seconds to shoot. 13 seconds to shoot. Official score, 86-82. Last 39 seconds. Mantika, aras ang Nansarili a maong, eh. Hindi, pero si amin mo, nansarili. Nansarili. Nansarili.